Dolores de cabeza al despertar. ¿Sabías que el bruxismo nocturno podría ser la causa? El simple hecho de rechinar los dientes durante la noche o apretar los dientes podría ocasionar dolores de cabeza, comunes dolor o fatiga muscular en los temporales y los maceteros, y también muy común problemas de la articulación temporomandibular, mayor conocida como TMJ. Pero con solo un dispositivo dental personalizado podrías aliviar todos estos síntomas, mejorar tu descanso y bienestar. Así que síguenos para más consejos como este y descubre cómo mejorar tu sueño y asimismo tu calidad de vida desde el día de hoy. Si te gustó el video, compártelo y comenta. Nos vemos en el siguiente.